Цӕрджыты афтектӕ бахъахъхъӕнын, уыимӕ мызд фидыны тыххӕй ӕмӕ социалон фиддонты фарстатыл ӕрныхас кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады ӕмбырды. Тымбыл стъолы уӕлхъус ӕрӕмбырд сты парламенты депутаттӕ, профцӕдисон змӕлды минӕвӕрттӕ, фӕллойы министрад ӕмӕ куыстдӕттыны комитеты уӕнгтӕ. Пандемийӕйы рӕстӕг цы уынаффӕтӕ фидаргонд ӕрцыд, уыдоны фӕрцы адӕм афтекты хъалонтӕй хъахъхъӕд ӕрцыдысты. Иугонд Уӕрӕсейы хъӕппӕрисӕй пенсионертӕн бар ис хъалонты хӕстӕ къӕпхӕнгай бафидын. Ныхас цӕуы, кредиттӕ дыууӕ азы ӕмгъуыдмӕ чи райста, уыдоныл. Паддзахадон Думӕйы ныртӕккӕ ныхас цӕуы, цӕрджыты ӕппынкъаддӕр ӕфтиӕгтӕ чи хъахъхъӕна, хъалонисджытӕй ахӕм закъоныл. Сегодняшний круглый стол посвящен у нас защите минимального размера. Абон ӕрдзырдтам ӕппынкъаддӕр мызды бӕрцыл. Хатгай чысыл афтектӕ чи исы, уыдоны ивары хуызы куыстуӕттӕ ӕфхӕрын райдайынц. Ног закъоны проекты бӕлвырдӕй фыст ис, цӕрджыты бар кӕй ис хъалонты хӕстӕ къӕпхӕнгай бафидын. Алы регионӕн дӕр ис йӕхи механизм. Абон байхъуыстам се ппӕт архайджытӕм дӕр, сӕ зӕгъинӕгтӕ загътой. Курдиӕттӕ ӕрвыст цӕудзысты Паддзахадон Думӕ ӕмӕ профилон министрадтӕм. Уым сӕм бӕстонӕй ӕркӕсдзысты ӕмӕ сыл бакусдзысты дарддӕр.